Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tikkelt-agi, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n tmacahut deg tmucuha n Leqbayel n zik i imechuren. Uqbel ad bduɣ tamacahut-iw, ssarameɣ ur tettum ara, ur tettcuḥḥum ara fell-aneɣ s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement, i wakken ara teǧǧuǧeg la chaîne-agi, i wakken ara wen-d-ittaweḍ umaynut-nneɣ, i wakken ara ɣ-tefkem afud ad nkemmel deg leqdic-agi. Ssarameɣ-awen taẓuri yelhan. Tamacahut neɣ tamɛayt n Farẓ Mellal. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-nneɣ ad telhu, ad temɣur am usaru. Ttɛawaden-d at zik, qqaren-d tella yiwet n tmeṭṭut n lɛali, d tameṭṭut d wawal ulac wi tt-yifen, ifka-yas Rebbi ṣṣifa d lefhama d tiɛuggej ufus, ayen teẓra tiṭ-is ad t-id-ixdem ufus-is. D acu kan ɣur-s yiwen n lɛib neɣ yiwet n ṭṭira, d acu-tt? Tettsetḥi ad tečč zdat n urgaz-is, teskiddib-as-d imir. Akken ara d-iqqim ad ičč imensi neɣ ad ifṭer, imi ara s-yini ɛeddi-d ad teččeḍ a tameṭṭut, ad s-tini ṛwiɣ. Nettat ladɣa telluẓ, ur tečči ara. Netta ad s-yini a tameṭṭut, icaṭ ur skiddib ara. Ansi d-terwiḍ akka, ansi teččiḍ lmakla atan mazal ur tt-nebdi. Nettat ad as-tini imir, nniɣ-ak ay argaz dayen ṛwiɣ, ččiɣ farẓ mellal. Netta ikcem-it ccek, ur yumin ara. Iqqar-as amek yeɛni s ufarẓ mellal ara tidireḍ, ara tɛiceḍ? Ɛeddi-d ad teččeḍ usbilliṭ ara ihi. Nettat ad teṭṭef deg wawal-is. Akken, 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 kul ass argaz iqqim iɛewweq, inḥeyyer akka amek i tettidir s ufarẓ n tmellalt. Ama ɣas mi yerra lwelha ɣer ṣṣifa-ines amek tenbeddal, tuɣal d tawraɣt d taṭeɛfant. Almi d yiwen wass, yerra-d deg ddehn-is ad iqeṭṭeɛ ccek-agi deg wallaɣ-is. Xersum ikker-d ṣṣbeḥ zik zik, inna-yas a tameṭṭut, ass-a ad tedduḍ yid-i ɣer lexla, ɣer tmegra. Ɛeddi zwir ečč kemmi farẓ mellal-inem, ma d nekkin awel-iyi-d tiremt-iw ad tt-ččeɣ. Ssin akin ad neṭṭef abrid-nneɣ ad nruḥ. Tameṭṭut tekker ɣer leqdic, tessewjed-as-d ayen i d-yenna urgaz-is. Lemmi d-yewjed, ččan, sefḍen imawen-nsen, ssin akin ṭṭfen abrid-nsen ɣer lexla. Lemmi wwḍen ɣer yiger-nsen, argaz iddem amger yebda tamegra. Ula d tameṭṭut-is daɣen tefka-yas-d afus, tettḥuccu-d akka ayen imi tezmer zdat-s. Lḥaṣun argaz d tmeṭṭut-is megren akken azal n ssaɛa neɣ snat, tɛedda teswiɛt-nni bxir weɛla xir. Akken akken, taswiɛt kan tameṭṭut-nni yebda-tt-id feccal, yessefcel-itt laẓ. Tekker tenṭeq imir tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas ay argaz, ittḥuccu benqummec, ittusemma tebɣa ad tḥucc s uqummec i wakken ara yifsus fell-as leqdic. Argaz-is yerra-yas-d, yenna-yas yettḥuccu. Tɛedda tqummec, tettkemmil tamegra, tufa iman-is akkenni, testaḥla, tefka talwit i yeɣsan-is. Lameɛna ur tɛeṭṭel ara kan izad fell-as laẓ, ur tezmir ara ad tkemmel akkenni. Tɛedda tenṭeq tenna-yas i urgaz-is, ay argaz, ittḥuccu ben yidis? Ittusemma ma la tezmer ad tḥucc neɣ ad temger akken tsenned f yiwet n tama, d tama n umdan i d idis. Irra-yas-d urgaz, yenna-yas yettḥuccu. Tameṭṭut tkessel iman-is, tsenned akka f yiwet n tama tettḥuccu, bac ad testeɛfu. Terna d acu i terna akken kan, kul ɛmal i yettzid fell-as laẓ. Tenṭeq daɣen tenna-yas i urgaz-is, ay argaz, ittḥuccu ben yiṭes? Ittusemma bac ad tḥucc akken s yiṭes. Yenna-yas yettḥuccu, ih, i s-d-irra urgaz-is. Tameṭṭut teṭleq imir maṭi ɣer lqaɛa, teggar ifassen-is tettḥuccu-d s yiṭes. Awah, kra i trennu kan i yettzid fell-as laẓ, d ayen umi ur tezmir ad teṣber. Tenna-yas deg wul-is ti akk d timeɛnennac. Rju kan ad xemmemeɣ ad d-afeɣ lɛefsa igerrzen. Kra n cwiṭ kan akka tusa-yas-d lɛefsa. Amek i texdem ssiɛqa? Taswiɛt kan tameṭṭut tɛeyyeḍ. Tenna-yas anɛam, aql-iyi. Argaz isteqsa-tt. Tenna-yas d menhu i tettmeslayeḍ akka-yi? Iqqim yewhem, ur d-isli ḥedd ittmeslay-as-d. Terra-yas-d tmeṭṭut. Tenna-yas xaṭi, tenna-yas mačči keččini. Tenna-yas tayi d taǧaret-iw, testeqsa-d f uɣerbal-is teǧǧa-yi-t-id iḍelli ur s-t-rriɣ ara. Ilaq-iyi tura yakan ad uɣaleɣ s axxam ad s-t-fkeɣ, tiḥwaǧ-it. Irra-yas-d urgaz-is. Tenna-yas ruḥ ihi, ruḥ, icqa-kem, tayi d lamana, ilaq ad tuɣal ar bab-is. Tameṭṭut yencerreh wul-is. Argaz-nni ifaq-as, iṭṭfer-d daɣen deffir-s. Tin tetteddu win yeṭṭafar, amzun tturaren tuqemca tuffra. Ibɣa ad tt-id-iṭṭef d acu i txeddem mebla ma teɛlem. Lammi tewweḍ ɣer uxxam, teddem-d aceqquf n lqermuḍ, ad truḥ ɣer tǧaret-is ad tawi kra n yirrij neɣ mirruj, tirgin s wacu ara tessender times ad tesseww. Ma d argaz-nni ifureṣ tagnit, ikcem ɣer uxxam, iffer deg waddaynin i wakken ara imuqel d acu i txeddem. Dinna i yezmer ad tt-id-iẓer akken ilaq. Kra n cwiṭ kan attay tuɣal-d ɣer tǧaret-is. Tewwi-d did-s irrij neɣ mirruj, tecɛel times, tessers fell-as aṭajin neɣ bufraḥ, tettmeslay akked yiman-is. Tenna-yas d acu i k-yehwan ay ul-iw? Terra-d i yiman-is, d taftatast akked wudi. Wayi d yiwen usafar n wučči n zik-nni. Xersum lammi tesseww ayen i s-yehwan, teččur-d tarbuyt neɣ aṭebsi, tessers-it-id gar iḍarren-is, tečča alammi terwa, alammi iɛudd ad d-iffeɣ deg imeẓẓuɣen-is. Kker imir terfed ifassen-is tedɛa. Tenna-yas ad d-ifk Rebbi tizmert i win i tt-id-ixedmen, iseṭṭer tamar i tt-iseṭṭren. Argaz imir ineggez-d, iffeɣ-d deg twaffra seg waddaynin. Nni-as: "Ah, ruḥ, tmenɛeḍ a tameṭṭut." Nni-as: "Wellah, lukan ur d awal-ayi lɛali s wacu i tesseggraḍ, tilaq ẓriɣ d acu ara m-xedmeɣ. Tura mi d-tenniḍ akka, ruḥ tselkeḍ." Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Win imi teɛjeb temɛayt-ayi neɣ tmacahut-ayi, fket-aɣ-d afud s les commentaires-nwen iẓidanen. Bla ma tettum daɣen les j'aime d upartaji d merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.